Andrés Cuz Muku'. Chanru too'okenq xkolb'al li qib' chiru li kaqi yajel? Covid neke'xye re. Xb'eenwa xpaab'ankil ajwi' li li chaq'rab' yo chi elk chirix, ab'an li tz'aqal chaq'rab'il narisi chaq li awab'ej ajwi' malaj li eb' laj laj b'anonel neke'xch'olob' chi us re naq chi kama'an tqakol qib' chiru li yajel a'an, xb'aan naq a'in moko yal ta aatin ta, wan tz'aqal li yajel sa' xsuut li ruchich'och', naab'al chi us ak xe'kam arin Guatemala ut naab'al chi junajwa sa' xteepal li ruchich'och'. Jo'kan naq aajel ru xpaab'ankil li b'arwan neke'xye, a'an b'ayaq li tento naq najtaq qayam naq toowanq chiqib'il qib', naq tooxik sa' junaq li ch'uut, us raj naq ink'a' taawanq li ch'uut, tz'aptz'ooq li qe ajwi', tento xch'ajb'al li quq' chi chaab'il, us naq sa' xaq'on xch'ajb'al re naq ink'a' taanimanq li xk'ihal li yajel a'an. K'a'ut naq jwal wank rusil xk'ulb'al li kuuxil b'an cho'q aawe laa'at? Ch'olch'o naq kama'an naq neke'xtz'il rix li laj b'anonel, li xninqaleb' ru aj b'anonel naq naq nak'ulunk junaq li rahilal sa' xb'een li tenamit chirix li yajel, ak neke'xnaw chi us k'a'ru neke'xtz'il rix chi us ut K'aru natikib'ank chaq junaq li yajel? Taasik'manq xyaalal naq ink'a' taapuktaaq li yajel a'an, li xul a'an, re naq te'xtz'il rix chanru ru naq twulaq sa' li qatib'el, ab'an moko jwal tattawasinq ta chik. Jo'kan naq neke'xyiib' chaq li xya'al, neke'xtz'ili chaq rix chi chaab'il, nayaalo' li pakuun chankeb' re, chanko re sa' kastiiy ajwi'. Ut a'an li neke'xk'e sa' li qatib'el re naq li qatib'el treek'a wi' chik eb' laj kolol qe sa' li qamitz'xulil laa'o. K'aru taaruuq tqaye reheb' li komon re naq te'xik sa' li na'ajej yookeb' wi' xk'eeb'al li kuuxil b'an? Xpaab'ankil, xb'aan naq xqataw ru naq li kuuxil b'an a'in natenq'an re naq xchiq'b'al b'ayaq li qatib'el re naq naq ink'a' twulaq chi junajwan li mitz'xul re qakamsinkil. Qab'ihaq li naxye li qacheekelal, qapaab'aaq li raatin, qab'aanuhaq sa' xyaalalil li tento sa' qab'een re xkolb'al qib' chiru li k'iila yajel. Sa' xk'ab'a' xkawilal ut xyu'am li tenamit, esil naxnumsi xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.